Da'nyeic Hungh Douh 550 wuov pin. Nzaangc jieqv, Yu^ndaa nyei hungh, Aa^saa^li^yaa. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 36 zaang da'yietv yiemc mingh taux 33 yiemc, 15 zaang da'yietv yiemc. Ye^lo^mbo^am zoux I^saa^laa^en nyei hungh 27 hnyangx wuov hnyangx, Aa^maa^si^yaa nyei dorn, Aa^se^li^yaa, faaux weic zoux Yu^ndaa nyei hungh. Da'nyeic yiemc, faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 16 hnyangx. Ninh yaac yiem Ye^lu^saa^lem gunv 52 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Ye^ko^li^yaa, se Ye^lu^saa^lem Mienh. Da'faam yiemc, ziux Ziouv mangc ninh zoux duqv horpc hnangv ninh nyei die Aa^maa^si^yaa nor. Da'feix yiemc, mv baac yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx ninh maiv caeqv baeqc fingx corc yiem wuov fongc horc ziec yaac buov hung. Da'hmz yiemc, Ziouv bun Aa^maa^si^yaa zuqc zeqc naanc bun ninh butv gomh huv baengc, butv taux ninh daic yaac oix zuqc yiem ninh ganh norm hungh dinc. Gu'nyuoz ninh nyei dorn, Yo^tam, goux hungh dinc yaac gunv guoqv zaangc nyei baeqc fingx. Da'luoqc yiemc, Aa^saa^li^yaa zoux zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. Da'cietv yiemc, Aa^saa^li^yaa guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix zangx jienv yiem Ndaawitv nyei Zingh. Ninh nyei dorn, Yo^tam, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh. Nzaangc jieqv, I^saa^laa^en nyei hungh, Se^kaa^li^yaa. Da'betv yiemc, Aa^saa^li^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh 38 hnyangx wuov hnyangx, Ye^lo^mbo^am nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, yiem Saa^maa^lie faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh yaac gunv juqv hlaax nyieqc. Da'juov yiemc, ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic hnangv ninh nyei ong-taaix nor. Ninh maiv guangc Ne^mbetc nyei dorn, Mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux nyei zuiz, dongh ninh bun I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz. Da'ziepc yiemc, Yaa^mbetc nyei dorn, Saa^lum, beiv ndie caangh laangh, beic ndiev caangh laangh ngaengc. Ngaengc Saa^kaa^li^yaa. Ninh dorng jienv baeqc fingx daix Se^kaa^li^yaa, aengx div ninh zoux hungh. 11. Se^kaa^li^yaa zoux liuz zengc njiec nyei sic fiev jienv I^saa^laa^en hungh nyei hungh douh daan. 12. Naaiv se cuotv daaih doix-diuc Ziouv caux Ye^hu gorngv jiex nyei waac. Ninh gorngv, Meih nyei zeiv-fun duqv weic I^saa^laa^en nyei weic taux da'feix doic. Nzaangc jieqv I^saa^laa^en nyei hungh, Samlupc. 13. Utc^si^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh 39 hnyangx. Wuov hnyangx, Yaa^mbetc nyei dorn, Sanlupc, zoux yiem Saa^maa^lie faaux weic gunv yietc hlaax nyieqc. 14. Gaa^ndie nyei dorn, Me^naa^hem, yiem Tilaa^saa Zingh mingh taux Saa^maa^lie, yaac yiem wuov daix Yaa^mbetc nyei dorn, Sanlum, aengx nzipc jienv ninh zoux hungh. 15. Sanlum zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh dorh mienh beic ndiev caangh laangh nyei sic fiev jienv I^saa^laa^en hungh nyei hungh douh daan. 16. Me^naa^hum, Him, yiem Tilaa^saa mingh wuov zanc, ninh mborqv Tipv^saa caux huing nzuonx nyei dorngx nyei zuangx mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv kangv koi zingh laatc nyei gaengh. Ninh luv nzengc wuov norm zingh yaac pitv nqoi domh dauh dauh maaih gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn. Nzangc jieqv. I^saa^laa^en nyei hungh, Me^naa^hem. 17. Aa^saa^li^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh 39 hnyangx wuov hnyangx, Gaa^ndi nyei dorn, Me^naa^hem, faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh yiem Saa^maa^lie gunv 10 hnyangx. 18 yiemc. Ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic yiem ninh zoux hungh nyei ziangh hoc. Ninh maiv guangc Ne^mbatc nyei die nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux nyei waaic sic, dongh ninh dorh I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz. 19 yiemc. Aa^si^lie nyei hungh, Bu^laa, bieqc daaih mborqv I^saa^laa^en Mienh. Me^naa^hem ziouc bun 21000 joih nyaanh weic bun Bu^laa tengx ninh nyei guoqv wuonv. 20. Me^naa^hem mingh beqv I^saa^laa^en Mienh bun wuov deix nyaanh. Dauh dauh butv zoih mienh yietc dauh oix zuqc bun 15 lungz nyaanh weic jiu bun Aa^si^lie nyei hungh. Aa^si^lie nyei hungh ziouc tuix baeng nzuonx nzengc mi'aqv, maiv yiem wuov norm guoqv aqv. 21. Me^naa^hem zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. 22. Me^naa^hem guei seix mi'aqv. Ninh nyei dorn, Mbi^kaa^hu^yaa, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh nzaangc jieqv. I^saa^laa^en nyei hungh, Mbe^kaa^hu^yaa. 23. Aa^saa^li^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh 50 hnyangx. Wuov hnyangx Me^naa^hem nyei dorn, Be^kaa^hu^yaa, faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh yaac gunv 2 hnyangx. 24. Ziux Ziouv mangc Mbe^kaa^hu^yaa zoux waaic sic. Ninh maiv guangc Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, baamz nyei zuiz, dongh ninh bun I^saa^laa^en Mienh baamz nyei zuiz. 25 yiemc. Maaih dauh ninh nyei domh baeng-bieiv leiz Maa^li^yaa nyei dorn, Mbe^kaa, beic ndiev caangh laangh ngaengc ninh. Ninh dorh 50 dauh Gi^le^aatc Mienh caux ninh mingh Saa^maa^lie, yiem hungh dinc gu'nyuoz yietc norm wuonv nyei dorngx, daix ninh caux An^gopc caux Aa^li^en, daix liuz Bekaa faaux weic div Mbe^kaa Hun^yaa zoux hungh. 26. Mben^kaa Hun^yaa zoux zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Mbienv nzuonx maiv bung oc. I^saa^laa^en nyei hungh, Mbe^kaa. 27 yiemc. Aa^saa^li^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh 52 hnyangx wuov hnyangx, Le^maa^li^yaa nyei dorn, Mbe^kaa, yiem Saa^maa^lie faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh yaac gunv 20 hnyangx. 28 yiemc. Ziux Ziouv mangc Mbe^kaa zoux waaic sic, ninh maiv guangc Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux nyei zuiz, dongh ninh bun I^saa^laa^en baamz nyei zuiz. 29. Mbe^kaa zoux jienv I^saa^laa^en nyei hungh nyei ziangh hoc, Atc^si^lie nyei hungh, Tiklatv^pi^le^se, daaih caangv I^yom Aa^mben, Mbetc^maa^aa^kaa, Yaa^no^aa, Ke^ndetc caux Haa^so Zingh, yaac caangv Gi^le^aatc. Gi^le^aatc Si caux Gormx Napv^taa^li Deic. Ninh yaac guaatv wuov deix dorngx nyei baeqc fingx mingh An^si^lie. 30. Utc^si Yaa nyei dorn, Yo^tam, zoux Yu^ndaa nyei hungh 20 hnyangx wuov hnyangx, Elaa nyei dorn, Ho^se^yaa, beic ndiev caangh laangh ngaengc Laa^maa^li^yaa nyei dorn, Bekaa, ziouc daix ninh yaac faaux weic zoux hungh div ninh. 31. Bekaa zoux zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Nzaangc jieqv Yu^ndaa nyei hungh, Yo^tam, beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 27 zaang da'yietv taux da'juov, 31 yiemc, 32 yiemc, 32 yiemc. Le^maa^li^yaa nyei dorn, Mbe^kaa, zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Da'yietv, da'nyeic hnyangx wuov hnyangx, Utc^si^yaa nyei dorn, Yo^taam, faaux weic zoux Yu^ndaa nyei hungh. 33. Wuov zanc ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 25 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 16 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Ye^lu^saa, Se^saa, Ndokc nyei sieqv. 34. Ziouv mangc ninh zoux duqv horpc hnangv ninh nyei die, U^si^yaa nor. 35. Mv baac ninh maiv caeqv yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx guangc baeqc fingx, corc yiem naaic longc fongc horc ziec yaac buov hung Yo^taam ceix zaangc Ziouv nyei biauv wuov jiex bung nyei laatc gaengh. 36. Yo^taam zoux zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei Hungh Douh Daan. 37. Yiem Yo^taam zoux hungh nyei ziangh hoc, Ziouv paaiv Silie nyei hungh, Laa^sin, caux I^saa^laa^en nyei hungh, Le^maa^li^yaa nyei dorn, Bikaa, daaih mborqv Yu^ndaa. 38. Yo^taam guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix zaangc jienv ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv nyei Zingh. Ninh nyei dorn, Aa^hatc, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh. Deix hungh nyei gouv kuv muangx nyei, yietc doic jiex yietc doic. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc, bun lomh nzoih juangc jienv doqc, juangc jienv hiuv oc. Longc mbuo hnyouv qaqv tengx yie, yietc dauh mbuox jiex yietc dauh, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc, juangc jienv doqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.